Oh, sorry, o'n i'n rhy bysod eich chwarae. Helo, mae yna gymaint o gemau wedi rhyddhau yn ddiweddar, felly gadewch i ni ddechrau. Os da chi'n hoffi adeiladu pethau, mae SteamWorld Build wedi rhyddhau ar gyfrifiadur a phob consol. Dyma gyfle i greu tref a rheoli mwynfeydd o dan y ddaear, gyda'r her o darganfod technolegau newydd mwyn achub y byd. I'r rheini sy'n hoffi dawnsio, mae Just Dance 2024 wedi rhyddhau ar y PlayStation a'r Switch. Yn ogystal â rhai o'r caneuon pop diweddara, mae'r gêm hefyd yn cynnwys dawns i bobl sy'n defnyddio cadair olwyn. Nesa, mae Nintendo wedi bod yn brysur. Maen nhw wedi ail-lansio gêm o'r 90au, un sy'n hollol wahanol i gemau Mario eraill, Super Mario RPG. Gêm i un person yw hon, lle ydych chi'n dewis grŵp o gymeriadau i geisio amddiffyn Mushroom Kingdom. Mario Kart 8 nesa, mae o'n glasur, ond tra bod y gêm ei hun ddim yn newydd, Mae yna draciau newydd sbon wedi rhyddhau dros y misoedd diwetha. Mae angen talu mwy amdanyn nhw, ond mae'r pecyn newydd yn cynnwys cymeriadau a cheir newydd hefyd. Ond dwi dal methu aros ar y trac. Dyma Mario Wonder, gêm 2D newydd sbon. Gyda lefelau llawn lliw a chymeriadau newydd fel yr eliffant yma, mae'r gêm yn hawdd i chwarae ac yn lot o hwyl. Ac yn ola, oes, mae yna benod newydd o Fortnite wedi ei lansio. Dyma benod 5, gyda map newydd i'w archwilio a phrofiad newydd sy'n cyfuno Fortnite gyda Lego. Dyna'r diweddara o'r byd gemau fideo, mwynhewch y chwarae!